Ada yang lagi maem. Makan yang banyak biar kuat kalau di PHP-in. Emang sekarang lagi mau ngapain makan? Biar kuat kalau disakitin kalau sekarang. Makanya gue makan yang banyak. Ini juga ntar nyalu gue makan juga nih. Gue makan juga biar gue kuat kalau disakitin atau di PHP-in. Kalau ya? Makan. Kenapa? Oh iya gitu ya. Kenapa? Enggak. Cynthia nelpon. Ngapain? Enggak. Jangan yang itu jangan di shot. Udah yang makan. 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 Hari ini kita makan sama Panca ya. Si Mas Krisnya menyendiri dia. Aku makannya pakai sumpit. Biar kayak orang Korea gitu. Ayam puka. Ayam puka. Biar ala-ala makannya lama. Makannya cepet banget. Selesai jam 7 kali ini, jam 7:30, 8. Seru ya makan pakai sumpit ya. Kayak orang bener. Yuk. Udah emosi gue pakai sendok aja. Gak bisa guys, gue pakai sumpit makan nasi. Pakai sendok biar kapok. Goyang mang. Goyang. Tuh, tadi nih pertama datang gue masuk. Siapa orang dari mana? Jess, kawan Jess. Gimana Jess? Cek Jess. Kawan. Ini. Ada dance ya, keren ya. Iya, jago dia jogetnya. Ayo aku belajar dari kamu. Gimana tadi? Jogetnya kamu, dance kamu, aku ikutin. Belum belajar dia begitu. Wah. Dia dance-nya jago ya. Makasih mas. Ngajar mang. Coba aku belajar sama kamu gimana tadi? Gimana? Gimana itu? Kamu kan jago dance. Iya makanya ya kayak. Coba ayo aku belajar. Gimana? Ceritanya battle deh. Battle dance.